Salamo e se fulu, o le vi inga ya Yehova ina waia faola ina o na tangata, ma le usu pese o le salamo antavita. Na o matua faatalitali lava ya Yehova, o na faasanga mai ya ile o ia ia te au, ua faafufonga mai fo i o ia i la ualanga. Na ia ave ina e au ai le lua e mala iai. Ma le mea matua palapala. Na fatuina fo ia uvae i lunga o le papa. Ua faamautuina ai o usavali. Ua tuina mai e ia le pese fo i lo ungutu. O le vi inga i lo tato watua. E ilo ai e le toatele. E mata tau foi i lantou, ma lantou fatuatua ia Yehova. Amu ia le tangata o le fatuatua ia Yehova. Ai le faasanga i e faamau alulunga. Ma e ualili wane i mea pepelo. Yehova e lo uatua. E tele lava mea ua e faia. O vavenga mau manatu i ante i mātou. E le mawhai o na laulawina atu ai i ante oe. O te fia whaailoa ma tautala i ai. Ai le mawhai tauria lava. E te le fina ngalo i le taulanga ma le taulanga i mea e ai. Ua e lia e oe utalinga. O le taulanga muu ma le taulanga mo le angasala. E te lei fetalai mai ai. Ona oufa iane ai lea, faauta ou te alu atu. Ua tusia au i le tusi ta ai. Lo ua tu ai, ou te fia fia e fai lo fina ngalo. O lo i to tonu lava i a te au lau tu la fono. Ua ou ta la i le amio tonu i le whaapotopotonga tele. Whaauta, ou te le i tau fia lava o ula mutu. Yehova e, ua esi la fia lava. Ou te le ina tia lava i lo uloto la u amio tonu. Ua ou ta uina atu lo whaamaoni ma lau whaolatanga. O te le i whaalilo lilolo walofa ma le mea moni ma i ante oe i le whaapotopotonga tele. Yehova e, aua e te tau fia oe lo walofa muti muti vale i ate au. Ia leo leo ina pea lava ue lo walofa ma lo whaamaoni. Aua osi osi o mia au i mea leanga e le mawhai taulia. Ua maua mai au e au ngasala. O lea u te le mawhai ai o na vaai. Ua sili ia o na tele i o ulaulu. Ua matua whaavaivai ai lo uloto. Yehova e. Ia e fina ngalo e la vea i mai i a te au. Yehova e. Ia vaveo na efesoasoani mai i a te au. Ia taufa i mamama ia masia si fantasi e o fia fasioti i a te au. Ia liutua ina ma whaamaina e ua mana nao i se mea ia leanga i au. Ia whememe ai o nolo lantou maa o e whai mai i a te au. Ia oli ma fia fia i ante oe o ilato umo e sa ili i ante oe. Ia whaiane pea i lanto oe fia fia i lau whaolatanga. Ia vi ia Yehova. A oa unei, ua o puapua ngatia ma o mativa. E manatua mai au e lea lii. O oe lava lo ufesoasoani ma lo ufaola. Lo ua tuai, aua lava e te tuai mai.